кышномурт кылбурчиос, ӟечбуресь, гажано лыдӟисьёс. Мон туннэ вакчияк гинэ ас мылкыдме верало та книга сярысь но та явление сярысь. Малпасько, со, наверно, уз лу анализ, потому что мон лыдӟи быдэсак книгаез электрон версизэ, бумажноез мон ке но ӧвӧл на, но мынам таӵе малпанъёсы кылдӥзы. Нырысь ик верасько бадӟым шумпотэмме. Малы ке шуоно, удмурт литературалэн историяз та удмурт нылкышно гожъяськисьёслэн кыкетӥ антологизы. Соин ик со культура понна, литература понна луэ быдэс история. Вот первоез нылкышно антология вал таӵе. Пичи гинэ, векчи гинэ, со нимаськиз «Ныл сюлэм». Потӥз со Ижын 1965-тӥ арын. Дасяз сое Андрей Бутолин. Андрей Бутолин, малпасько, что нылкышноослэсь кылбуръёссэс, кудъёсыз потӥзы со вакытэ газетъёсын но журналъёсын, дасяз Андрей Бутолин. Татчы пыремын Алевтина Аникиналэн, Диана Волковалэн, Зоя Павловалэн, Елена Ситниковалэн, наверно, Широбокова, Хрулёвалэн кылбуръёсыз но Роза Яшиналэн кылбуръёсыз. Вот та вал антология, шуомы, сыӵе нырысетӥез коллективный сборник. Соин ик та книга пӧртэм 30 авторъёс, шуомы, со туж бадӟым шумпотон. Кыкетӥез, малы мон шумпотӥ, наверно, Северина Алжинартэ со тоже урод ӧвӧл, кытын ке возьматӥськом вылтусмес, мугор чеберлыкмес. Таин артэ потӥз книга, кудӥз ке возьматэ нылкышнолэсь пуш дуннезэ, пуш чеберзэ. Выл чеберлык но, кудӥз нимаськом телесность, али со нырысетӥ интые потэ асьме соцсетьын но, шуомы, Россиын но, огъя дуннеын но, а та возьматэ именно лул чеберлыксэ удмурт нылкышнолэсь. Куинетӥез, мон тау карисько та идеяез кинлэн кылдӥз шуыса, малы ке шуоно, та чуръёсты кыльыны быгатысалзы газетъёсы, журналъёсы. Куке соос нимаз книгаен потэмын ӧвӧл, соос ӵем дыръя газетъёсы кылё, а газетлэн улон губырез туж вакчи, к сожалению. И соос кылё, соос вуно. Малы мон сое шуисько, если таӵе антология поттэмын кылсал 20-тӥ аръёсы, соку но вал туж трос, оказывается, гожъяськисьёс, ну, Саша Чойгин, Оки гинэ, малы ке шуоно, тросэз гожъяськисьёслэн чуръёссы кылиз газет бамъёсы. Уг шуиськы, соос Ашальчи-Окилэсь ӟечгес но чебергес гожъяськизы шуыса, но поттэмын кылсал антология, шуом, Мария Баженова, «Удмурт ныл» шуыса, гожъяськисьёс сыӵе, соос асьмеос соос тодысалмы. Вот соин ик куинь мугез туж таӵе книга поттэмысь шумпотыны. И мукетыз, шуомы, пример, туж мон паймытэ но шумпоттэ, куке Петр Домокыш поттӥз «История русской литературы» книгазэ, со ваньзэ лыдӟиз, кӧня тиражен потэмын вал район газетъёс. Мон паймисько, малы венгер тодосчилы со район газетлэн тиражез шуыса. А малы ке шуоно, со пыр лыктӥзы как раз гуртын улӥсь нылкышноос но воргоронъёс бадӟым литературае. Вот та ведь тоже люкамын газетъёсысь но журналъёсысь, кудӥз потӥз ёрос газетын, «Удмурт дуннеын», «Кенешын». Соин ик малпасько, та быдэс культураын, литератураын, малпасько, явление. Куке мон та книгаез басьтӥ, мынам туж трос малпанъёсы кылдӥзы. Но нырысетӥ, кудӥз ке весь ярам бергаз арня ӵоже, мынам таӵе вал. Гожъязы меда та мында нылкышноос, ведь татчы пыремын туж ӧжытэз гинэ. Таӵе книга поттыны можно ещё куинь но, ньыль но, ваньзэ ке люкад ке. И мынам малпанэ вал, малы меда 60-тӥ, 70-тӥ, 80-тӥ аръёсы сомында ӧй вал нылкышно гожъяськисьёсмы. Маин со герӟаськемын вал? Ӧз гожъялэ, газет-журналъёсы кылизы, яке гожъязы но ӧз печаталэ. Татын мугез трос луысал. Но малпасько, та мында гожъяськисьёс ӧй вал. Малы, мынам юан кылдэ, малы азьло нылкышно сокем ӧз гожъяськы шуыса. И вот татын мон шуысал кӧня ке, мон понна, может, тӥляд со озьы согласны мыным уг луы, мон понна таӵе мугъёсыз. Малы ке шуоно, духовной культура но нылкышнолык, нылкышномонлык, эго шуиськомы, со даурысь дауре, арысь аре воштӥське. Мон тодам вайисько ке анайёсме, шуомы, кинлы али 80 арес, если кинлы али, шуомы, 70 арес, соос асьсэлэсь пуш мылкыдъёссэс кисьтӥзы кырӟанъёсын. Кырӟаса, наверно, скал кыскы-а со, уриське-а, кытчы ке мынэ-а, со весь кырӟа вал. Мон уг тодӥськы солэсь кырӟамтэ дырзэ. Али малпасько, кызьы меда мон ӧз потэ вал. Вот со весь кырӟа вал, то есть ма сярысь кырӟа, пичи ныллы, мыным со туж чебер потэ вал кырӟанъёс, но со куараез но чебер вал, и со пегунья вал гуртын, но ведь со гинэ ӧз кырӟа. И мукетыз ведь со вал аспӧртэмлыко культура. То есть мылкыдмес кисьтыло нылкышноос, шуомы, кырӟанъёс пыр. Кыкетӥез мугез. 60-тӥ аръёсы, 70-тӥ аръёсы туж вылӥ вал удмурт кырӟан культура. Малы мон сое шуисько? Вот куке али мон тодам вайисько со радиопередачаосты, со пичи ныллэн но, ӵыжкись ныллэн но сюлмаз кыле вал. И со кырӟанъёсты ми ваньмы тодӥськом вал. Кытчы ке мынӥськом ке, озь дуре, шуомы, ми сое быдэс машинаен кырӟаськом вал. Быдэс машинаен таӵе, таӵе со кырӟа. И со пыр как бы ми басьтӥськом анай-атайлэсь духовной культуразэ но, и со чеберлыкезъя но, исполнительское мастерствоезъя но, шуомы, пуштросэзъя но, со и вакытэ кырӟанмы туж вылӥын вал. Соку вал асьмелэн зэмос профессиональной кырӟан культурамы. Шуом, Корепанов-Камский, мукетыз Герман Корепанов, Матвеев, шуомы, соос вал именно вылӥ профессиональной культураен дышетскем композиторъёс. Солэн но мугез, малпасько, со вал. Потому что малы мон шуо, туала ум кырӟаське. Наверно, туала кырӟанэз оло сокем кырӟан но уг лу. Со гожтэмын, куке кутскиз перестройка, вуиз мукет кырӟан культура. Ӟуч кырӟан но мукет гожтӥськиз, удмуртэз но гожтӥськиз, и вуиз мукетыз запад культура, кудӥз ке, шуом, кырӟан-гожъян кутскем позыръяськон, позыръяськон, кызьы шуомы, шейк шуиськом юги дыръямы, позыръяськон культура понна. Со вал не столько солэн пуштросэз сюлмэ кыле вал, кӧня солы ритмика кулэ, потыса позыръяськыны кулэ вал. И со сюлмэ ӧз кыльы. Сюлмэ уг кыльы, соин асьмеос, малпасько, пумен-пумен кошкыны кутским со кырӟан культуралэсь. Тросэз татӥ пӧлысь али, вот кинлы 30 арес, кинлы 40 арес, трос татӥ кырӟаськоды асьтэ понна. Трос татӥ луэ сюлэмдэс, ӧръяськоды мӧзмондэс-а, бӧрдондэс-а, шумпотондэс-а кырӟан пыр. И вот как раз мон шуисько, но лулпуш ведь куре, лулпуш куре, со мылкыдэз кызьы ке но вераны, кин ке сое буйгатэ лыдӟыса, кылбуръёс басьтэ но лыдӟе, шуомы, яке кино учке. А асьмелэн всё равно со кырӟанэз, мыным потэ, вот со кырӟан культураез пумен воштэ кылбуран культура. И мыным туж тунсыко потӥз Елена Миннигараевалэн азькылэз, малы кылбура кышномурт. Да, кылбура, потому что лулпуштэ потэ верамез. Али ваньмы сямен шуизы, что со гожъя, со, мон малпасько, туала нылкышноос понна, образованной нылкышноос понна, шуомы, со луэ аспӧртэмлыко психотерапия. Азьло вал кырӟан психотерапия, али со луиз кылбуран психотерапия. Урод-а со, умой-а, наверно, отын вань соиз но, таиз но, но отын уродэз точно ӧвӧл. Малы ке шуоно, кин ке кылёз бадӟым историе, кин ке уз кыльы шуыса. И мукетыз, наверно, вот, шуисько, воштӥське эго. Малы ке шуоно, азьло кырӟасьлы, мынам анайлы, солы учкись но кулэ ӧй вал, сцена но кулэ ӧй вал. Со кырӟаз лулпушсэ чылкытатон понна. Али, малпасько, мунлык вылэгес луэмын. Асьмелэн потэ асьмемыз возьматэммы. Со урод ӧвӧл. Со урод ӧвӧл, мед луоз озьы, кин ке кылбур пыр, кин ке челядина пыр, шуомы, кин ке мукет ужъёс пыр. И так, сейчас учко на, татын мынам, мон гожтыса, потому что трос вераме вал. Та, вот, и куке мон учки пуштроссэ, монэ шумпоттӥзы, татын туж трос, но, пӧртэм арлыдо кышномуртъёс. Кышномуртъёс, и тросэз соос уже арлыдоесь ни. Мон лыдӟисько «Удмурт дуннеез» но, мон лыдӟисько «Кенешез» но, мон лыдӟисько мукетъёссэ но, и мыным вал туж шумпотымон, татын вань уже кылбурчиос, кудъёсыз кема ар ӵоже гожъяло, шуомы, Нина Ефремова, ми соин одӥг арын, куке но школаын ӵош дышетскыкумы ветлӥм вал Ленинградэ но. Мынам татын вань ӵош дышетскем, школаын ӵош дышетскем Шайтан-Гуртысь одноклассницае но, Людмила Макарова-Васильева али. Туж трос гожъяське, котькуд конкурсэ пыриське, Римма Рылова. Туж мон кемалась тодӥсько нимзэ Зинаида Елизаровалэсь но. То есть соос трос гинэ, кинъёс, шуомы, кылбурын асьсэлэсь малпаськонъёссэс, мылкыдъёссэс кисьто шуыса. Туж шумпотӥ, что мынам татын алнашъёсы трос, котьку ведь асьсэ утчаськонэз озьы. Соин ик мон сразу учки, кин кытын вордскемын, одӥгез Шайтан-Гуртын, мукетыз Азаматын, Людмила Гербасова, мукетыз мынам Маша, племянницае кузпалылэн, со мынам, со милям студенткамы, то есть татын котькин но вань пушказ, пушказ. И мукетыз, наверно, ещё, вот, мон лыдӟи пол, та книгаез, шуомы, куинь полэнзэ потэ, но вань пӧртэм кылбуръёс. И туж трос пӧртэм тематикаен. Шуомы, кытын ке адӟисько Ашальчиокен кенешонэз, кытын ке Алла Кузнецоваен вань, шуомы, ас поннам, Евгения Анисимовалэн вань «Нянь юдэс» кылбурез, со тодам вайытэ мыным нянь кылбурзэ Алла Кузнецовалэсь. То есть сыӵе перепевъёс соос вань, со урод ӧвӧл. Кин кинлэсь ке дышетске, оло, а кин ке сое ас сюлмызъя гожтыны. Но со проблема, куке асьмеос нянез утялтыны ум быгатӥське, ум дунъяське, со туннэ сыӵе проблема. Мыным туж шумпоттӥз чуръёсыз Валентина Васильевалэн, Галаз ёрос, Пусошур. Со мыным потӥз тунсыко, яратон сярысь сомында гожъямын но, кыӵе ке но, чидалоз-а, чидалоз-а меда оскытэк, коньыт яратонэз шӧмъятэк. Вот сыӵе чуръёс, кытын ке, малпасько, кыӵе ке но выль образъёс шедьтэмын, кыӵе ке но выль чеберен амалъёс. Но шумпоттӥз соиз, что нылкышно кылбур со сярысь, ма сое шуяськытэ. Тужгес но, шуомы, пичи дыр сярысь, бырись гуртъёс сярысь, анайлык тема туж, мон туннэ шумпотыса паймыса кылзӥ, туж тросэз сомында пиналъёсты шуыса, кызьы сомында пинал будэтыса ещё кылбур чуръёс гожтыны дыр сюре на шуыса. И вот адями вуэ ке, вот кытын но со вуэ, татын туж трос общественной ужен пыриськисьёс, кин но соос ӧвӧл. Соин ик, малпасько, та книга аслэсьтыз интызэ шедьтоз, и ведь со, оло, тӥ уд луэ профессиональный авторъёс, но со кылбур чуръёсты будэтозы, юрттозы, будэтозы, малпасько, нырысь ик тӥледыз буйгато соос. Мукетыз тӥляд вань лыдӟисьёсты, ачим ке гожъясько мон, мукетсэ мынам лыдӟеме потэ, тӥ со кылбур чуръёсты мукетъёсызлэсь мукет сямен лыдӟиськоды, малы ке шуоно, мон ачим кылбуръён лыдӟисько. Соин малпасько, та явление одӥгез сыӵе адӟымон, то, что та литературатэк, таӵе гожъяськисьёстэк быдэс профессиональной литература уг лу. Сяська вылын, возь вылын котькудӥз сяська сяменыз чебер, кин ке вылэ ӝутске, а кин ке пон кылдытэ. Соин ик тау тӥледлы, азьланяз но гожъялэ, тазалыко луэлэ, огдырлы кусып возё, мон шӧдӥсько ни, что тӥляд группа кылдытэмын ни, озьы ведь, интернет сетьын. Соин ик малпасько, табере тӥляд сыӵе мощный командады вань, та сборнике бичетэ пыремъёслэн, малпасько, азьланяз но тӥ ог-огдэс уд ни ыштэ шуыса. Тау тӥледлы, чебересь чуръёс но, тазалыко луэ. Асьмелэн туннэ чакламын кенешон-вераськон сыӵе форматэз, эн паймея, кырӟанъёс луозы ӧжыт, вераськыса вуттоно. И татчы мон али ӧтьысал уже тани тӥ тодосчиез кылзӥды, тодосчилэн мылкыдыз, учкемез, адӟемез. И мон али просто ӧтьысал татчы авторъёслэн нимынызы, ну, кенешим вал Римма Рыловаез, Зинаида Елизароваез, о ведь, кӧня ке кыл вераны, а собере всё равно луоз на ай кыл вераны, вождэс эн вае, просто ваньзэс татчы али ӧтьыны уг лу. Мылкыддэс вераны курисько татчы. Яке эшшо кин ке но куинетӥзэ, давайте лэзём на вӧзазы, но кематэк вераськыны. Эшшо пока соос пото, мон верало, татын пуко профессиональной кылбурчиос но, литераторъёс но. Тани Вера Григорьевна Пантелеева, со литературовед, юрмо лыктӥз Москваысь, тӥ быгатӥськоды прямо дораз лыктыны, юрттыны сое. Татын пуке Надежда Уткина, со кылбуръёстыя кырӟан кырӟаны быгатэ. Татын пуке Галина Романова, кылбурчи, профессиональной, татын пуке Лидия Нянинкина, кылбурчи, татын кытын ке но Тихонова Любовь Ивановна вал, пуке вал, тани пуке и эшшо кин, кинэ вунэтӥ, кинэ ӧй адӟы. Ой, озьы ик Лия Яковлевна Малых, нылпи писатель, тани пуке. То есть тӥ озьы ик быгатӥськоды, ми соосты юри ӧтим. Тӥ соосын ӵош но кенешыны, визь-кенеш курыны, вераськыны мед быгатоды, и огъя фотое пуксьыны мед быгатоды шуыса. Эшшо пуке на татын Зинаида Кирилловна Рябинина, Галина Савина Семёнова пуке, и гожъясьёс. Давайте, всё, кыл сётод. Но нырысь ик тау, милемыз огазе люкаса, сыӵе бичет поттӥзы шуыса, и всё равно со книга кыл ук со, нырысь ик кыл кылдэмын, кыл бордысь ваньмыз ик но потэ. Соин ик со кылёз историе. И малы кылбура гуртысь нылкышно? Гуртын вот сыӵе со улон мукетгес городынлэсь, и ваньмыз одӥг кыткетын кадьгес, отын висъяськыны шуггес, висъяськид ке, тыш сюре куддыръя. И со улон шоры учкон, улонэз малпан, а мар-а со потэ, чуръёсы быдэ, и гожтыса, мар ке син шоры йӧтэ, и, ну, уг луы ни сое гожтытэк. Малы со озьы луэ, мон уг но тодӥськы, малы. И собере со гожтэм чуръёстэ кинлы ке возьматӥськод, кинлы ке но со кельше, собере нош ик мылкыд ӝутӥське кадь. Но али мон тамаша трос комментариос гожтӥсько, и мынам кӧты буйга. Мон газетэ но уг ни гожтӥськы, кытчы ке. Малы со, со тоже озьы ик тодмет. И собере со азьло тубо ӵем кырӟало вал, но мемейёсмы куно пырто, и асьсэос малпаса куно пумитало, сектаськыны кутско но, и таиз котькуд адямилы быдэн кырӟаса сектасько вал, и ведь со тоже кылбуран ик вань дыр, шонер вераз, Петровна, вот. А туннэ кылбуран дыр со. Римма Александровна вераз, тау. Ӟечбуресь, мон нырысь ик тау кареме потэ тоже. Милемыз тазьы Любовь Тихонова ӧтчалляз вал ини, люкалляз вал Эшъяськон юртэ 2014-тӥ арын шуркынмон толэзе. И али тани нылкышно кенешчиос таӵе ужрад ортчыто шуыса, ми тоже туж шумпотӥськомы но, конечно, кызьы уд лыкты, та собере эшшо вылаз ик та библиотекаез адӟыны, милемлы ку кылдоз на шуыса, туж-туж мылокыдо лыктӥмы тӥ доры. Мон вераны турттӥсько, весь вань 30, тани вераз ини тоже, 30 гожъяськись кышномуртъёслэн нимынызы, и малпанъёсме мон интыяй газет, ой, бумагае но шаплы гинэ лыдӟо, а то вдруг марзэ ке но вунэто кадь потӥсько. Нимай мон тайме: «Ми кылбурасьёс гинэ». Мон кылбурчи ӧвӧл, кылбур гожъясь гинэ. Малпанъёсы вӧл-вӧл уг тэро сюлэме. Мон ачим сярысь озьы шуисько но, вань мукет удмурт кылбур гожъясь нылкышноосмы но асьсэ сярысь озьыгес ик малпало дыр. Ми, гуртын будэм но пыр улонмес гуртын ик ортчытэм нылкышноос, котькуд тулыс инкуазьлэсь сайкамзэ адӟыса, тӧдь-тӧдь пурӟись льӧмпулэн зыныныз кудӟыса, пӧсь гужем выр йылысь кисьмам узы-борыез бичаса, зарни сӥзьыллэн чеберезлы синмаськыса, кезьыт толлэн укно вылысь синпӧртмам пужыосызлы паймыса, но кызьы но ум чидаське вань со чебер суредъёс сярысь сюлмысьтымы кисьтӥськись чуръёсты гожтыса кельтытэк. Тани, кылсярысь, кызьы кылдӥз вал мынам «Италмасмы» асьме выллем кылбуре. Гурт пумамы, тымет сьӧрын ик, узы-борыё ӝужыт, паськыт, пужымо гурезьмы вань. Посудаме тырмытӥ, чатырски но, выр йылысен гуртмы шоры учки но, паймымон чебер суредэз адӟи. Шуак сюлмам вордӥськизы таӵе чуръёс но, киосме вӧлъяса, бусы тыр кеськи. Кыӵе чебер та дуннемы, тужгес мусо вордскем дормы. Кулэ ӧвӧл мыным зарезь, Канар шормуӵ, Карпат гурезь. Ми, зэмос кылбурчиос, ӵошатыса ум быгатӥське, ум но тыршиське гожтосъёсамы азвесь пырыосты сямен ӵошатонъёсты, эпитетъёсты, метафораосты, пӧртэм чеберман амалъёсты пыртылыны. Гожтӥськом огшоры чуръёсын, чакласьком ритмез но рифмаосты гинэ. Рифмаосмы но милям огшорыесь. Асьмелэн удмурт кылмы сокем ӟингрес, чик секытэз ӧвӧл так макес выллем чуръёс кылдытыны. Тодам вайисько нэнэме, тоже озьы вераз ини. Юон дыръёсы куноосты сектакуз пыр ачиз утыр малпаса, туж вольыт чуръёсты вераса кырӟалля вал. Но ми инкуазь сярысь трос ик ум гожъяське. Кызьы уд сӥзьы чебер кылъёстэ анаедлы, вордӥськем шаередлы, доредлы, анай кылмылы, инкуазьмылы, кышкыт луись учыръёслы, ваньмызлы, мар сюлэммес шулдыръяськытэ. Мон, кылсярысь, 90-тӥ аръёсы быдэс книгае тэрымон гожъяй вал «Удмурт дунне» газетэ пичиесь гожтосъёсме «Вераме потэ» сэреге. Котькуд номерын сямен печатласькылӥзы соос. Нош кӧня ӟечкылан кылбуръёс гожтэмын, ог 200-300 пала вань дыр. Вань уж-юлтошъёсме, чыжы-выжыосме, гуртоосме, калыкмылэсь дано пиоссэ но нылъёссэ котырес лыдпусъёсыныз ӟечкыласько, соослы гинэ тупась чуръёсын. Огшоры тазалык но шудбур сӥзисько шуэм сюлэмез уг вырӟыты. Нош кылбур ке юбилярлы сӥзиськод, адями соку ассэ со нуналэ дуннеысь самой шудоен лыдъя ини. Тани апаелы но, Галина Платоновалы, Динэ но мон ньыль кылбур гожтӥ ини, эшшо витьсэ-куатьсэ гожтоно мед луоз на. Одӥгзэ лыдӟо. Сылӥськод, апае, вырйылын, ӧрӟи кадь бурдъёсыд вӧлъямын. Эн шулды, тон уд усь улэ, юн возё пыдъёсыд мугордэ. Пыдъёсыд — со тынад лулпушкыд, тӥледын кылдытэм шулдыр ӝыт. Бурдъёсыд — со тынад кырӟанэд, тырмемын соослэн шыкысэд. Чузъяське куараед эфирын, тодмало Галимес котькытын. Туж дуно но тон пыдди кельтӥськод, учкисьлы нылаштэ кузьмаськод. Кырӟа на, апае, трос аръёс, куараед, оскисько, жингыртоз. Крезьгуръёс ке уло сюлэмын, пересьмон уз на луы матын. Кайгырон мед кылёз палэнэ, сценалы тон сӥзид улондэ, кырӟанъёс кылёзы даурлы, нош нимыд калыкын пыраклы. Нош кыӵе бадӟым шумпотон басьтӥськод, куке тынад кылбуредъя крезьгур ке гожтӥське, со кырӟан эфирын ке чузъяське, кылзӥсьёслы ке кельше. Крезьгурчиослы бадӟым тау, мынам тани сизьым кылбур кырӟанъёсы чузъясько ини «Мынам Удмуртие» радио пыр. Ваньмыз 15 кылбуре кырӟан вуэмын ини, ми соосты «Зарни сӥзьыл» ансамбленымы кырӟаськомы. Соос пӧлысь одӥгзэ мон али лыдӟо. Крезьгурзэ гожтӥз баянистмы Иванов Владимир Гаврилович. Тӥледлы, может быть, тоже, вот туннэ пумиськонмы кадь со. Егит дыр эшъёсы, кытын тӥ? Ортчизы аръёсмы мар йылтӥ? Чик кема ӧм на улы на кадь, оло нош пумиськом на тешак. Егит дыр, кыӵе тон вал чебер, выжыкыл дуннеысь тон чильтэр. Тулкымъёс нуизы улонтӥ, чик ӧм шӧдэ, кызьы мӧйымим. Адӟеме туж потэ эшъёсме, шунтэсь киоссэс кырмеме, люкалод на меда ваньзэсты, кузь меда на улон сюресмы. Ойдолэ, эшъёсы, пумиськом, ог ӝытмес валче ӵош ортчытом, медаз кыс на вылэм кизили, со пиштэ на, пиштэ, учкы али. Мон малпамъя, асьме удмурт кылмы кема возиськоз на, чебересь кырӟанъёсмылы луыса. Егитъёсмы ӧз ке но вераське анай кылынызы, соос уз чидалэ сюлэмез позыртӥсь кырӟанъёсмес кылзытэк но кырӟатэк. Асьсэос но гожъялозы но, али но гожъяло. Мон юнме ӧй гожты, дауръёсын мед улоз кылбурме, крезьгурзэ гожтӥз Андреев Александр, «Элькуновидениын» сое быдэстӥз «Алача» ансамбльмы. Жингрес кырӟан мед вӧлмоз, дауръёсын мед улоз, егит калык кырӟалоз, удмурт кылмы азинскоз. Тау. Таӵе авторъёс вераськем бере мар ватсаны паймоно. Кылбур но веразы, кырӟазы, веразы но. Зинаида Кирилловна, мар ке ватсанды вань на? Так, ми всё, кудӥз ми материалзэ синмаськиськом, газетэ поттыны. Дась материал газетэ редактуратэк но. Кинлэн ке туж кыл верамез потэ на, ватсамез потэ на вал. Ленцова Елена Николаевна, Удмурт Кенешлэн вице-президентэз. Таӵе кылбурчиос бере вераськон, конечно, туж секыт. Ӟечбуресь ваньдылы, туж шумпотӥсько. Нырысь ик мон шуысал, асьмелы таӵе зал сётӥзы пумиськыны. И вообще залын но синмаськемын, аудиториын но синмаськемын. И, конечно, Елена Васильевна таӵе бадӟым мероприятие дасямезлы туж шумпотӥсько, малы ке шуоно, конечно, каждый авторлы нимысьтыз сыӵе творческий ӝыт ик ортчытыны кулэ кадь. Любовь Ивановнаен ми куке но кенешим вал ортчытоно шуыса, но тӥни та пандемия шуонэн вань малпанъёс весь бере кылё, весь бере кылё. Ну, конечно, нимысьтыз обязательно сыӵе мероприятие каждыеныз ортчытыны кулэ, малы ке шуоно, вот кылзӥським али, кырӟало, верало, и кылзӥськем бере кылзӥськем потэ. Конечно, али тани веракызы, конечно, мӧйыосты малпасько, малы соос ӧжытгес гожъясько вал, соос уг гожъяло вал, соослэн дырзы ӧй вал, но соос со вакытэ соослэн асьсэлэн вал. Мон тани туэ туж кема Москваын улӥ, и Москваын улӥсь родняосмы доры куное ветлӥ. Мон ачим Кияса ёросысь, Удьядиысь, туж шумпотӥсько, асьме районысь тоже вань шуыса но. И туж пайми, куке Москваын соос сокем быдэс семьяен уло ни, и соос анайзылэсь кырӟанзэ гожтыса, дышетыса, со сыӵе фольклорный кылъёсын, но со сыӵе зол сюлме пыӵа. И сыӵе кылъёс лад-лад гожтэмын, и мон валасько, что соос, конечно, со мӧйы адямиослы гожъяськон дырзы но ӧй вал. Оло, ум быгато вал, малы ке шуоно, кудӥз ке ньыль класс быдтэмын. И соин, конечно, со Мон ачим но со кылъёсты гожтӥ именно аудиозаписи ик, малы ке шуоно, со кылъёсыз уд шедьты, та огшоры книгаысь но лыдӟыны уд шедьты, а со сыӵе, мон малпасько, дуно. И кинлэн ке гуртаз пересьёс ке вань, асьсэлэсь кырӟанъёссэс, конечно, асьмелы, пиналъёслы, гожтыса кельтыны кулэ. Сыӵе мудрый, визьмо кылъёс шедьто, интыяз шедьтэм кылъёс. Но мон шуысал, вообще, тӥни та малпам ужрад, арысь аре со, конечно, ас понназ, ас мылкыдызъя кыӵе ке но вакытысь вакытэ ортче вал. 90-тӥ, 2000-тӥ аръёсты ке тодам васько, Любовь Ивановна но тодэ дыр али, куке потаськом вал гуртысь гуртэ. Малы ке но сыӵе ни удмурт нылкышно кенеш ик организовать каре вал, и ми потаськом вал районысь районэ, и как раз гуртъёсын ортчытӥськом сыӵе пумиськонъёс, и кытын ке как раз шедьтӥськом вал гожъяськисьёсты, лыдӟиськисьёсты, и туж паймыса, мон тоже пиналгес но вал дыр али соку но, соку сыӵе паймыса кылзӥсько вал, кызьы соослэн дырзы тырме шуыса. Малпам ужъёсты мед быдэсмозы, мылкыдды ноку но медаз пуксе, гожъяськон мылкыдды ноку но медаз пуксе. Мон тани гуртэ бертӥсько ке, котьку но адӟисько. Кырӟась, верась, эктӥсь кышномуртъёс соос кема уло, малы ке шуоно, висён но соос кусётӥсько. Соин таӵе капчи мылкыдды сьӧрады мед бертоз. Но ещё Елена Васильевна, сыӵе раз мон всё-таки семьяосын ужасько, основной уже томнам семьяосын ужасько, мон начальник отдела по делам семьи бере. Туннэ туж паймыса учкисько, вить-куинь нылпиё анай-атайёс шоры, анайёс шоры, атайёс, ну, атайёс но вӧзазы пуко ни, а. Соин, конечно, Елена Васильевна, асьмелы Удмурт нылкышно кенешлэсь прямо каждый раз, тани туэ ми городын, Ижкарын, ӧм шедьтэ анаез, кудӥзлэн ке ньыль, ну, кутском, куинь нылпиё кутскем мед луоз. Куинь, со пинал али, соиз басьтэлэ. Куинь, ньыль, вить, в основном вить нылпиё анайёсты. Городын шедьтыны уг луы. На материнскую славу, особенно на родительскую славу, кытын ке будэто анай но атай, соослэн вить нылпизы. А со ведь сыӵе данъян пус, и Елена Васильевнаен ӵош пуксьыса малпаськом, мон прямо сыӵе позыв кылдӥз, Елена Васильевна, чтобы со кандидатураез кин ке но дэмлан кулэ ук. И Елена Васильевна, малпасько, быдэс республикалы сыӵе кандидатураос котьку но дась. Малпасько, тӥляд кандидатъёсты прямо татын пуко. Ну, ещё раз, вань сюлмысьтым тазалык главное. И малпам ужъёсты мед быдэсмозы. Эшшо пукыкумы Татьяна Николаевна Чернова вуиз, озьы ик профессиональной кылбурчи. Соин озьы ик быгатӥськоды матыгес тодматскыны туннэ. Кинлэн мылкыдыз вань на, вот ми малпаськом вал люкыны сое, ӝынызэ татын тани ортчытыны официальнойзэ, а собере потыны отчы, чай юон сямен кенешыны, вераськыны. Но пӧрмиз озьы, что ми трос кузя, ой, и ми али отчы ум тэре. Соин ик ми отчы потом бергес. Соин ик мон али тросгес Зинаида Кирилловналы кыл сётом али, и тросгес кыл всё-таки сётысал авторъёслы, верано мылкыддэс, верано кылъёстэс вераны мед быгатоды шуыса. Тодӥсько, Евгения Анисимовалэн вераськемез потэ озьы ик, ой, пӧрмытске со. Зинаида Кирилловна али кылзэ, кӧня ке кылзэ вералоз. Мылкыдзэ. Ӟечбуресь, милям лыдӟисьёсмы, туж шумпотӥсько, куд-ог дыръя монэ ӟуч коллегаос, редакторъёс шуо: кытысь тон тодӥськод вазь лыдӟисьёстэс? Мон шуисько, соос милям 3000 гинэ, но соос и то паймыло, малы ке шуоно соос куд-ог дыръя куамынзэ но уг тодо. И мыным али даже приятно, ке Елена Николаевна шуэ: тон кытысь тодӥськод, вот созэ, тазэ потӥськоды, вераськом, кытысь лыктылэмын. Ну, асьмеос берло дыре пандемия милемлы уг люкеты, 4-тӥ феврале но пумиськылӥмы йӧскалык печатьлэсь нуналзэ пусйыны, туж бадӟым тау со Госсоветлэн ӟеч но Татьяна Витальевна Ишматовалэн ӵектэмезъя сыӵе праздник кылдӥз Удмуртиын. И ми малпаськом, пандемия милемлы эшъяськыны уг люкеты. Тӥ сое эшшо одӥг пол адӟиды, валады. Татын Любовь Петровна Фёдорова кылбуръёс сяна туж трос вераз газетъёслэн, журналъёслэн улонамы асьмелэн рользы сярысь. И табере тӥ, мон малпасько, эшшо одӥг пол валады, что газеттэк, журналтэк даже потыны вообще-то секыт, а ми тӥледлы котьку дась юрттыны. Соин ик мон ӟечкыласько тӥледыз ваньдэсты таӵе чебер ужен, ӟечкыласько радъясьёсты, Елена Васильевнаез, Анастасия Петровнаез, ваньмыз со мынам син азям вал, кӧня соос сюлмаськизы, кызьы быръылӥзы кылбуръёстэс. Конечно, отын нокинэ но ӝужы уськытэмзы но кадь уг поты, о ведь, и быръыны но кулэ. Вот али со тӥляд кызьы Любовь Петровна вераз ини, гожтӥзы, адӟизы, тӧлӟиз. Ну, ярам, кинлэн ке кылъёсызъя кырӟанъёс чузъясько. А табере со пыраклы кылёз Национальной библиотекае. Тани мон тодӥсько на ай, 16-тӥ сентябре библиотека усьтӥськыку Богдан Анфиногенов кылбур лыдӟиз, со мынам сыӵе сюлмам пыриз, что цитировать карыны уг ни тодӥськы, со шуэ: мон пе данъяськисько соин, что та библиотекаын утиське мынам но книжонкае шуыса. Озьы вал, Богдан? И вот тӥляд но табере пыраклы, дауръёслы, тӥляд кылбуръёсты кылёзы, в общем-то, удмурт дуннелы луыса. Вот, сое мынам вераме потэ. Но ваньдэс сямен тодӥсько мон, кӧня ке фамилия усьтӥськиз, конечно, тани Кезысь, Сюмсиысь. Та книга зэмзэ но туж векчи, и Елена Васильевна ӧжыт гинэ янгышаз. Милям издательствомы туж бадӟым и туж ено табере. Соин ик тӥ гожъяське, поттом эшшо но зӧкгес, тросгес авторъёсты, мыным, может, так возьыт татчы сёлтас пыремын ӧвӧл шуыса. И соин ик ми тыршом, обязательно гожъяське газетэ, журналэ, но азьланяз, кызьы мон, Елена Васильевна, шуи, поттом только подписчикъёслэсь. Соин ик тӥ обязательно гожтӥське. А мар верано кылбуръёс сярысь, мынам кемалась мон синмаськемын, вот быдэс книгаысь вань авторъёс пӧлысь, мукетъёсыз медаз куадаське, мон туннэ ик чектысал нимаз книга поттыны Пусошурысь Валентина Васильевалы и Вавож ёросысь Нина Ефремовалы. Мон Нина Ефремоваез туж кемалась тодӥсько, «Элькуновидение» конкурсын мон кылбуръёсты дунъясько, и вот кыкназылы, та нылкышноослы, ми вормон сётэллям. Та книгаысь мон даже тодӥсько, кыӵе страницаын соослэн кылбуръёссы али. Вот али 64-тӥ страницаез усьтэ, пожалуйста, жадиды дыр ини, но всё равно мынам со кылбурез лыдӟеме потэ. Ой, нет, ӧжыт янгышай. Вот сэн вае, кудӥз. 46-тӥез сурай. Нина Ефремова. Мон кужымтэм, тон лу кужмо, мон шузимо, тон лу визьмо. Янгышало, тон шонертэ, усё, паськыт кидэ пуктэ, бӧрдо, тон буйгаты монэ выггатӥсен кайгу вунэ. Тон тыршы, вала мылкыдме, тылын эн ӵушка сюлэмме. Тросгес луиз кадь куронэ, котьма ке но, тон уть монэ. Озьы ик осэм ачиз улон, юонме ашад тон воргорон. Вот татын воргоронъёс сярысь но вераськизы. Нылкышно отын уг но пыкылы сое, и не требует, уг но косы кадь, да, и кыӵе ке меӵак валаны но уг лу, сыӵе дыръя мон весь тодам васько Люза Бадретдиновалэсь анай кыл сярысь кылбурзэ. Вот сыӵе неожиданный солэн со поворот луэ, и йылпумъяське копак мукет сямен, татын озьы ик Нина Ефремовалэн. И кыкетӥ но кылбурез «Городэ яке гуртэ», асьмеос, наверно, ваньмы гуртысь потэмъёс, кык сыӵе дуннеос вискын улӥськом. В общем, жаль, что со туннэ ӧвӧл, но мон сое туж умой тодӥсько, и вот кин Вавож ёросысь, скорее всего, со Вавожысь удмурт нылкышно кенеш сомында авторъёссэ ӵектӥз, умой ужаллямды. Одно ик солы сыӵе салам верало, и мынам вот адӟеме потэ сое, со сюжетсэ нимаз книгаен. Ну и сыӵе сӥзисько ваньдылы нимаз книга поттыны, со ведь яратонлэсь вордӥське. Ваньдылэн, ваньдылэн улонады чебер кылбуръёс гожъяны сыӵе мылкыдды мед луоз. Ну, яратэ милемыз но, журналъёсты, газетъёсты. Тау. Татын юасьёс вань ни, кытысь со книгаез шедьтыны кулэ, о ведь. Кӧня ке кусъё, вераськемын вал авторъёсын, котькуд авторлы сётӥськоз вить экземпляр шуыса, о ведь. Со тӥледлы сётӥськоз, малы ке шуоно тӥ, ну, озьы вераським вал асьмеос. Дунтэк тӥледлы сётӥськоз, тӥ асьтэос тододы, мар соин карыны, кинлы кузьманы. Со сяна, милям тиражез пичи, но мон малпасько, кӧня ке бадӟымгес луоз ик сое карыны, но так гожтэмын 200 экземпляр. Луиз ке возможностьмы, луонлыкмы, может быть, спонсоръёс, может быть, ещё кызьы ке но, лэсьтом, напечатать каром эшшо тираж. Но со издательский дом национальной прессы лыдъяське поттӥз, о ведь, со уже издательский дом решать кароз, кызьы поттыны, мар карыны, тани басьтыны но юасьёс вань ини, о ведь. И эшшо юан таӵе кылдэ, тани ми сое карим чурыт переплётэн. Со туж дуно усиз. Действительно, туж дуно со усиз, валась адями тодэ. Чурыт переплётэн трослы дуно шуыса. И вань малпан издательство «Демла», пичи издательство, мон мукет издательствоез верай, кудӥз печатлаз, «Шелест» издательстволэн директорез татын кулэ луыны, вуиз-а, ӧз-а меда. Галина, вот, мон соосты верай, соос пичи издательство прямо сюлмысь поттыны выризы шуыса. И вань возможность сое пичигес обложкаен поттыны. Озьы со трослы дунтэмгес усе, о ведь. Кинлэн ке, озьыен, кинлэн ке тӥ пӧлысь но вань ке мылкыдыз эшшо лэсьтыны тираж асьсэлы, тӥ быгатӥськоды вазиськыны, и огъя группаен ик, может, ми действительно бадӟымгес эшшо тираж поттом на. Соиз чисто оргмоментъёс. Мылкыды вань на ке, али тани милям эрико микрофон, тӥ быгатӥськоды потыны, мылкыддэс вераны. Но кема эн вераське вал. Туж бадӟым тау, конечно, кареме потэ та книгаез поттӥсь ваньдылы, кин быгатӥз, юрттӥськиз, асьсэос выризы, ваньдылы. Елена Васильевна, тӥляд нимыныды ваньзэ. Тодӥськоды-а, куке тӥни та книгаез сигналкаез вуиз, о ведь, Галина, вождэс эн вай, отчествотэк но верасько ни. Мынам аслам книгаосылы мон сыӵе шумпотӥ, кыӵе шумпотӥ та книгалы. Малы ке шуоно, со, ну, действительно, мон тодӥсько, татын вань авторъёс, соос случайно шедизы, случайно потӥзы, куке районысь жингырто, ну вот милям вань но, вот уг дӥсьто. И одӥг адями со жингыртӥз, ачиз шуиз, мон сомында, мон нимзэ но уг вера али, мон гожъясько но, мон сомында гожъясько но, кин уг тоды, мон гожъясько шуыса. Мон огшоры ужын ужасько но, тӥ монэ басьтоды-а шуыса. Тӥ, наверно, монэ уд басьтэ, но вот ӧд ке басьтэ, но кинлы но эн вералэ, мон тӥледлы вазиськылӥ шуыса. И ми сое басьтӥм, и ми сое басьтӥм, со татын вань. Соин ик, ну вот, тау тӥледлы, и, ну, мон шумпотӥсько, просто таӵе, ну, со потӥз шуыса, кыӵе потӥз, потӥз. Конечно, учконъёс вал пӧртэм, мон шумпотӥсько тӥ понна. Тау тӥледлы. Отчы кыдёк сянгес, синлякгес адӟе бере, о, ма 600 лэсьтӥллям шуи нырысь ик. Сэре асме буйгатӥ, ой, гуртысь музъем кизись, арась, нянь килетӥсен ӵошатӥллям дыр но, музъем тус кариллям дыр но, отчы. Вож, вож, вож. Валай ни мон сэре, матэ учки но, со, оказывается, сыӵе чебер, сыӵе со вож вылын природа, природа но вож. Вот. Герӟаллям дыр нянь будэтӥсен шуыса кылбурчиосты. Милям но отын нянь пырымы, кыл пырымы вань дыр шуыса. Эшшо нырысь ик монэ тӥллям бере. Ну, эшшо одӥг кыл гинэ вераме потэ, верам Матвей сярысь, ми соин туннэ кыкнамы, Морякова эшшо. Людмила Николаевна вӧза. Со ӵошатэ ӧжыт тазьы. Некызьы но отчы мон ӧй вуысал, конечно. Удмурт кышно сыӵе ук, тӥни веразы, татын ӝӧк улын гожъяны выриськом, куке ай со ӝӧк вылэ вуэ. Но нылпиосын ужамын бере мон пичи ке но то физкультминуткаос, то чылкыт веранъёс, тӥни озьы со бордысен ужакум ик. Но ужаку, но кызьы но, но кызьы но азьло уг луы вал книга потон сярысь малпан, или эшшо кыӵе ке кылбур бичет, и пенсие потэм бере мар карыны, малпаса, паймыса гинэ, мар карыны быгатӥсько на, ужаны уг быгатӥськы на, хоть кылбур ке но гожъяны уг быгаты шуса, но тӥни озьы. Туж бадӟым верам Анналы, туж бадӟым тау карисько. Со ӵошатэ, эшшо ёросысь библиотекаын ужасьёслы тау карисько, соос ӵошатэк ӧй быгатысал дыр мон но, кызьы но кылбур бордын ӧй кутскысал. Кылльысал ке кылльысал, пукысал ке пукысал, может, мар ке но карысал. И тӥледлы туж бадӟым тау ваньдылы. Кинлэн ке ватсамез потэ на? Улонын улӥос уно, асьмеос татын куно. Ӟечсэ кельтом калыклы. Визьбур кылёз весяклы. Мынам туж бадӟым тау кареме потэ «Удмурт дуннелы», быдэс коллективлы, семьяе кадь потэ, 50 арлэсь кема гожъяськисько, ворсӥськом но бурдъясько гурт калыкез. И Зинаида Кирилловналы вообще музъемозь йыбырттӥсько. Кылбур сборникме поттӥз, мон воксё бурдъяськемын, гурт адями но монэ каризы. Ашальчи Окиен но монэ кареман. Любовь Ивановна дышетӥз монэ кылбур гожъяны. Ну, ваньзэ, ваньзэ, Лия Яковлевна, ваньзэ. В общем, мон данъясько музъемын ужасез. Асьмеос музъемен тыршиськом, вижысь-пиньысь но эн лыктэ, сие няньмес, ваньзэ, ваньзэ. И али ӟечкылано вай гуртысь сяськаос, Зинаида Кирилловна. Таиз Елена Васильевналы, со сыӵе умой гуртъя ук. Любовь Ивановна, тӥледлы. Конечно, гуртысь сяськаос. Гуртын гуртэмын. И табере гурт кенешенымы ми, Ольга Геннадьевна Танаева вал, али Людмила Николаевна Коконова, ӵош огкылысь ужаськомы. Одӥг семья кадь, и мынам потэ сяська кузьмаме. Со мынэсьтым печатлано, келяно, конкурсъёсы, оло мар, в общем, бурдъяськыса лыктӥсько. Да, конечно. Ой, визьмо, ой, но. Вот. Шур кутске, о ведь, ошмесысен. Удмурт кенеш кутске гуртысен. Ваньмыз. Молодец, правильно, правильно. Туж туннэ мон шумпотӥсько татчы вуи шуыса. Нырысь ик туж бадӟым тау верам потэ, конечно, кин ке ужаз тӥни та бичетэз поттон понна, кӧня сюлмаськиз уйёсты кылы, кӧня милемын вераськиз, звонитӥзы, туж трос дырзэ быдтӥзы милемлы. Туж бадӟым тау. Кыкетӥез, туж шумпотӥсько мон туннэ та быдӟа адямиос пӧлы вуи шуыса. Соин ик асме но йыры но вылӥе ӝутске кадь, озьы потэ. Куинетӥез, туж бадӟым тау шуэм потэ библиотекалы, милемлы та быдӟа дан сётӥзы шуыса, выль библиотекае пыртӥзы милемлы шуыса. Соин ик лыктӥды ке, может, кузьым сётоды шуыса веразы но, пичи кузьым кельтэме потэ. Самой дуноез. Таӵе книга мон алигес поттӥ. Сейчас. Тӥни та цветной быдэс, туж трос фотоос поттэмын, аслам улонэ сярысь, нылпиосын ужаме сярысь, улон шоры учкеме сярысь, ваньмыз цветной и кылбуръёс гожъямын. Бадӟым тау. Ваньды та кышномуртлэсь дышетске. Принтерен поттэм книга, шуом ини, луоз Йӧскалык библиотекалэн зарни шыкысаз. Кин ке ватсась вань на, верась вань на, удмурт сюлэм куре кырӟан. Вера Петровна. Вера Петровна Усотова, книга кузьман потэ дыр. Конечно. Мон туж шумпотӥсько та кышноослы. Ну и сёнамы асьмелы тӥни таӵе залэ. Таӵе мероприятие, по-моему, первое, ведь. Просто замечательно. Шулдыр интые пыримы шуыса. И самое важное, конечно, что тӥни та библиотека табере аслаз фондаз шедьтоз ини аслэсьтыз гожъяськисьёссэ. Туж шумпотӥсько та кышноослы, кудъёсыз быгатозы сыӵе чебер кылын вераськыны шуыса. Мон ужамын вераськыса, но тоже пересьмыса книга гожъяськыны ӧдъяй. Ну, конечно, монография но вань, кафедрае сярысь но гожъяй но, аслэсьтым родословнойме пересьмыса гинэ гожъяськыны ӧдъяй. И в дар библиотеке мон та книгаме вайи. Вот, Чтобы не задерживать, табере книгаме гожтыса ӧй вутты, ваньмы но гуртысьтым, гуртам праздник лэсьтӥ, Нижний Беловаысь. И пока ми со праздникез лэсьтӥм, книгамы вуэм ӵораз сестре гожъяськыны ӧдъяз. И тӥни та сбор стихов, лябыт, конечно, наверно, ми понна со, но всё-таки та мед кылёз подарок. Ещё одӥг момент гинэ вераме потэ на ай. Пересьмыса шутэтскем потылэ, огородын ужаса, 2 часа кутскисько радиоез включить карыса. Кылзӥськисько, кырӟанъёсты кылзӥськисько. А куке со поздравлениос мыно, чисто адӟисько, гожъяськыны уг вуиськы, малпасько, тӥни со поздравлениос кыӵе кылъёсын верамын, соосты тоже, наверно, куке соку люкано вал но, поттоно вал. Но кин но повторно сое вераны уз быгаты. Чисто асьмеын со кышноос. Ми тодмаськом кузпалыным. Кин али вераськоз, Алнашысь-а, Асановысь-а, кышноос Шарканысь-а. И туж тросэз, мон фамилиоссэ уг вера, тодӥсько но, со туж умой со поздравлениосты верало. Со настоящее произведение. «Кенеш» журналэз лыдӟо соос. Озьы. Да. Наверное, наверное. Ну, извините, не буду беспокоить больше. Тау. И туж бадӟым шумпотӥсько асьме кышноос понна. Тау, Вера Петровна. Али милям потэ татчы ӧтемы одӥг нылашез. Тани ми туннэ вераським, о ведь, азьло тросгес кырӟало вал шуыса. Вот али со кырӟалоз вашкала удмурт кырӟанъёсты. Вот тӥ но, тӥледыз но гожъяськыны ке ӧй быгатысалды вашкала вакытэз сямен, тӥ дыр кырӟаса ветлысалды кырӟанъёстэс, о ведь, и кудӥз ке но, оло, калык кырӟан луыса кыльысал калыклэн арысь аре, 100 аръёсы но кӧня, трос аръёсы калык пӧлы. Вот али кырӟалозы калык кырӟанъёсты, мон малпасько, тӥ сое выль сямен али кылзоды, со кин ке но кышномурт ик гожтэмын туж трос аръёс талэсь азьло. Кырӟалоз со кырӟанъёсты Екатерина Софронова, со эскере удмурт фольклорез, трос озьы ик азьвыл текстъёсты эскере, вашкала фольклорысь текстъёсты, соин сётӥсько мон солы кыл. Дышетэ та ужлы студентъёсты. Бадӟым тау, Елена Васильевна, ӧтемлы та мероприятие. Бадӟым шуд усиз мыным тӥ азьын кырӟаны, малы ке шуоно, тӥ бордысен кутско калык кырӟанъёс. Али тӥледлы потэ, али вань луонлык книга поттыны, нош азьлон сыӵе луонлык ӧй вал. Соин со пересьёс кылзӥськыса, ог-огзылы вераса, нош Педор апай таӵе кырӟан кырӟа вал, ми тӥледлы вералом шуыса. Вот озьы ветлӥм ми экспедициосы и гожъям та кырӟанъёсты. Мон микрофонэ уг кырӟа, мынам, уг яратӥськы микрофонэ кырӟаны. Озьы ик огшоры кырӟал. Усьтэ али гуль-бакчадэс, гуль адӟымтэ мед адӟоз. Мынэсьтым сюлэме тӥ уд тодэ, кырӟаса ке ӧй верай. Мынэсьтым сюлэме тӥ уд тодэ, кырӟаса ке ӧй верай. Монэ анай вордэм дыр но тэть-кышетэ бинялтэм. Тэть-кышетэн бинялтэм но шуд курыны тодымтэсь. Тэть-кышетэн бинялтэм но шуд курыны тодымтэсь. Ымаз Саня палась кин лыктэмын туэ, может быть, тодӥды, кылӥды, тодмады. Да. Коля Анисимовен экспедицие ветлӥм вал, со сборнике но туэ поттэмын. Тоже кыкетӥ кырӟанме кырӟало, отчы со палась ик, Кияса палась ик, только Калашур гуртысь. Мон соку студентка вал на и консерваториын дышетскыкум, и таӵе бадӟым экспедиция мынам луонам луиз удмурт шаертӥ, нырысьсэ. И мон соку копак паймемын вал, кызьы сыӵе чебер кырӟанъёс кылилэмын, и а соос сыӵе юн-юн соосты кырӟало, малы ке шуоно, али асьмеос только либо календарный фольклор утчаськом, либо семейный, сюан, бӧрысь озьы киэс но, а татын именно сюлэм пушкысь потэм кырӟанъёс соос. Соин таиз эшшо одӥгез тӥ понна кырӟало на эстыны. Ӵукна султӥ пыдме кутчай, бусые потӥ, лёгиськи. Кырӟай, верай но мон бӧрдӥ, кызьы улом шуыса. Кырӟай, верай но мон бӧрдӥ, кызьы улом шуыса. Ӵукна султӥ, вулы васьки, вож карнанме кутыса. Карнан пумам уӵы пуксиз, вань улонме со вераз. Карнан пумам уӵы чирдӥз, вань улонме со вераз. Ой, туэ тол, туэ тол но уг чирды, тылобурдо. Мон кадь шудтэм тылобурдо чирдэ пыдзэ шуккыса. Мон кадь шудтэм тылобурдо чирдэ пыдзэ шуккыса. Тау эшшо раз шуисько ӧтемдылы, Елена Васильевна, тӥледлы, нылкышноослы, сыӵе ик мылкыд мед луоз азьлань но гожъяны и милемыз но бурдъятыны. Бадӟым тау сыӵе огшоры кылъёсын, огшоры котькуд нунал улон сярысь кырӟан, бугыртэ пыдтышкось. Соин мон малпасько, тӥляд но кылбуръёсты гур вылэ понэмын ни, гур гожтэмын ни, кырӟало ни, эшшо но золгес таӵе пумиськонъёс мед бурдъялозы тӥледыз гожъяськыны, яратыны, улонлы шумпотыны, тазалык но шуд тӥледлы. Ӝытмы асьмелэн азьланьтӥське. Палэнысь, шуом, бур палась висъетын, отын пичияк чай но конфет пуктэмын. Выльысь адӟиськытозь книгаостэс одно вуттэ йӧскалык библиотекае, вераме потэ.